Нӕ республикӕмӕ цы делегаци ссыд Мӕскуыйӕ, уым уыд Уӕрӕсейы президенты цур сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕнӕг ӕххӕстбарджын минӕвар Анна Кузнецова дӕр. Уый уӕлдай ӕргом аздӕхта сывӕллӕтты хӕдзар Викторияйы хъомылгӕнинӕгты хуры тыны куыд суазӕг кодтой, уымӕ. Омбудсментӕ бабӕрӕг кодтой дыууӕ сывӕллӕтты хӕдзары дӕр, скодтой ӕмбӕлгӕ хатдзӕгтӕ. Цавӕртӕ, уый та нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дианӕ Зинкина сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тыны иу мӕй бӕрц цӕры. Цӕуыл 13 азы, уыдонӕй авд азы арвыста сывӕллӕтты хӕдзар Викторияйы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕтты хӕдзары цӕрын стыр амондыл банымайӕн нӕй, фӕлӕ уӕддӕр чызгӕн ам йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Йӕ ног цӕрӕн бынаты ис, футболӕй кӕм хъазой сывӕллӕттӕ, ахӕм фӕз. Дианӕ та спортыл у ӕнувыд. Иудзырдӕй йӕ ног хӕдзарӕй зӕрдӕ райы. Как тебе здесь условия? Здесь условия нормальные. Здесь все нормально, я уже привыкла. С детьми познакомилась. Дружу нормально с ними. Почти уже всех знаю. Как тебе воспитатели, педагоги? Воспитатели хорошие, добрые. Педагоги тоже. Сывӕллӕтты хӕдзар Викторияйы хъомылгӕнинӕгты хуры тынмӕ раивыны хъуыддаг ӕхсӕнад социалон хызӕгты тынг банкъуысын кодта. Уагдоны директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕтты ныры онг дӕр ам иу ран нӕ уадзынц. Эту сложную адаптацию я связываю... Сывӕллӕттӕ ног уавӕртыл зынтӕй кӕй ахуыр кӕнынц, уый мӕнмӕ гӕсгӕ се хсӕн ахастдзинӕдтимӕ нӕй бабӕттӕн, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ кӕрӕдзи уайтагъд бамбӕрстой. Фӕлӕ ацы хабар койаг кӕй сси ӕмӕ ма ныр дӕр алыхуызон ныхӕстӕ кӕй кӕнынц, уымӕй сывӕллӕтты тыхсын кӕнынц, нӕ сӕ уадзынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ сабидуг арвитын. Сабитӕ хъуамӕ мацӕуыл мӕт кӕной, сывӕллонӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ цӕрой ӕмӕ йӕ ӕмбарой, сӕ алыварс цы хистӕртӕ ис, уыдон сӕ кӕй уарзынц, уый. Сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тыны фӕзуатмӕ лӕмбынӕг ӕркаст ӕмӕ лӕзылд Уӕрӕсейы Президенты цур сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕнӕг ӕххӕстбарджын минӕвары уынаффӕгӕнӕг Максим Ладин дӕр. Сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгты хъысмӕтмӕ Мӕскуыйы дӕр тынг лӕмбынӕг кастысты. Уымӕ гӕсгӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг Людмила Башарина йӕхӕдӕг базонгӕ кодта уазджыты ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ цы уавӕрты цӕрынц, уыимӕ. Пребывание детей в детском доме Хурытын отвечают Хурытыны цы уавӕртӕ арӕзт ӕрцыд, уыдон закъонмӕ гӕсгӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттынц. Ома дзы сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгты рӕзтӕн ӕмӕ социализацийӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис. Омбудсментӕ ӕркастысты бӕстыхайы алы уатмӕ дӕр, сбӕрӕг кодтой сывӕллӕттӕн куыд ӕмӕ цы хӕрын кӕнынц, уый. Сӕ уӕгъд рӕстӕг куыд ӕрвитынц, цавӕр уавӕрты цӕрынц, психологы кабинет куыд ифтонг у, уыдӕттӕм. Уӕдӕ сын сабитимӕ аныхас кӕныны гӕнӕн дӕр фӕцис. Ӕрфарстой сӕ, сӕ ног хӕдзар сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕви нӕ. Лӕмбынӕг сын байхъуыстой сӕ хъуыдытӕм. Может быть, какие-то вопросы у вас есть? Пожелания? Что-нибудь Анне Юрьевне, может быть, передать Кузнецовой, уполномоченному по правам ребенка? Нет пожеланий? Они с Артуром очень тесно общаются. Артур здесь частый гость, поэтому... Ну, если вдруг будут какие-то пожелания через Артура Асламбековича, передавайте тогда Анне Юрьевне свои пожелания, хорошо? Бартӕ хъахъхъӕнджытӕ бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты хӕдзар Виктория дӕр. Уый та уымӕн, цӕмӕй уый размӕ сывӕллӕттӕ цы уавӕрты цардысты, уый феной ӕмӕ раст хатдзӕгтӕ скӕной. Уым дӕр бабӕрӕг кодтой хӕрӕндон ӕмӕ хуыссӕнуат. После знакомства с той историей, которая была Ацы дыууӕ сывӕллӕтты хӕдзары хъуыддагимӕ лӕмбынӕг куы базонгӕ стӕм, уӕд дзы иувӕрсты ацӕуын нӕ бон нӕ бацис, кӕд ӕмӕ нӕ цыды сӕр ӕндӕр уыд, уӕддӕр. Мӕ кусджытӕ бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты хӕдзар Виктория дӕр, ӕркастысты лӕмбынӕг алцӕмӕ дӕр. Цы федтой, уый сӕ дисы бафтыдта. Хӕрӕндон кӕлӕддзаг, уавӕртӕ тӕссаг. Батагъд кодтам ног бӕстыхаймӕ. Ам бабӕрӕг кодтам хӕрӕндон ног цӕрӕнуӕттӕ. Сывӕллӕттимӕ баст гӕххӕттыты уаг сбӕлвырд кодтам. Сывӕллӕттӕ ныридӕгӕн цы уавӕрты цӕрынц, уыдон сты дзӕвгар хуыздӕр. Аныхас кодтам сывӕллӕттимӕ дӕр. Иудзырдӕй, ног уавӕртыл ахуыр кӕнынц. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ӕппӕт уыцы хъуыддӕгты сӕ фарсмӕ уой ахуыргонд ӕмӕ фӕлтӕрджын специалисттӕ. Зӕрдӕ дарӕн, мах фӕстӕ уавӕр кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ уый размӕ цы кӕуинаг уавӕрты цардысты, уыдон абарӕн дӕр ницӕимӕ ис. Ныры онг дӕр дзы сабитӕ куыд цардысты, уый дӕр диссаг у. Сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тыны сабиты цард ныр бынтон фендӕрхуызон. Ног цӕрӕнуаты фӕткмӕ гӕсгӕ хъомылгӕнинӕгты къордтыл кармӕ гӕсгӕ нӕ дих кӕнынц, фӕлӕ кӕрӕдзийӕн сывӕллӕттӕ куыд тугхӕстӕг сты, уымӕ гӕсгӕ. Ома дзы хоты ӕмӕ ӕфсымӕрты кӕрӕдзийӕ нал хицӕн кӕндзысты. Бартӕ хъахъхъӕнджытӕ дарддӕр дӕр ацы хъуыддагмӕ сӕ хъус дардзысты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ иунӕг сывӕллон дӕр ӕнӕцӕстдардӕй нӕ баззайдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиоты Николас, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.